Hola, buenas. Diego Manzanares, cocinero de la Verónica. Hoy, crema de verduras con sus tallarines. Y diréis, ¿crema de verduras? Uf, sí, crema de verduras. Estáis comiendo mucho, os vais a poner gordos. Ingredientes. Vamos por aquí. Como siempre, lo que tengamos disponible, lo que nos sobre, lo que haya de más. Calabacín, patata, zanahoria, cebolleta, calabaza, todo picado, un par de dientes de ajo. He hecho unas tiritas con el pelador de las verduras para luego hacer los tallarines. Un par de tomatitos cherry, salsa de soja para los tallarines, aceite de oliva, un poquito de vino, un poquito de caldo, sal, pimienta y queso que he rallado de una cuña que había ahí medio seca. ¿Vale? Pues vamos a cortar, a preparar todas las verduras y vamos a empezar a fondear en la olla. Amigos, ya tengo fondeando la verdura. Empecé con el ajito, seguí con un poquito de puerro y cebolleta y aquí tengo fondeando ya con calabaza y con zanahoria, que sigo echándole, que tenía aquí un poquito más, la he cortado y se le añado a la cazuela. Vamos a ver por aquí, saca un plano del fondeado de la verdura, por favor. Cada vez que añadimos una verdura nueva, un ingrediente nuevo, tenemos que poner un poquito de sal, ¿vale? Para que fondee correctamente, para que suelte el agua y para que luego no se nos quede corto de sal ni salado. Ingrediente, sal. Ingrediente, sal. Fondeamos un poquito más la verdura, arrancamos con un poquito más de fuego y en último lugar añadimos la patata. Un poquito de patata que le dará más espesor a la crema. Patata dentro, todo dentro. Como he dicho, ingrediente, sal, y ya tenemos aquí fondeando todos los retales de verdura que tenía en el frigorífico. La cebolleta, el calabacín, la calabaza, la zanahoria y un poquito de patata para dar más cremosidad. Cuando ha cogido esto temperatura y está bien fondeado, añadimos el vino blanco. Vino blanco, espumoso, un poco de cava, lo que sea, ¿de acuerdo? Para que dé un poquito más de astringencia y un puntito de acidez que lo hace más sabroso luego. Dejamos que evapore el alcohol, subiendo el fuego, y luego añadimos un poquito de caldo de pollo, caldo de cocido, o vamos a hacer una excepción, no nos vamos a poner exquisitos, y si hay que poner una pastillita, le ponemos una pastillita, ¿vale? Estamos confinados, no nos vamos a poner a hacer fondos ni movidas de estas. Ya se va a poner el alcohol del vino blanco, le añadí el caldo de cocido, que era este de Tetrabric, ya os he dicho que si no hay Tetrabric o caldo, lo que sea, pastillita y agua, fin. Y voy a dejar cocer una media hora, 40 minutos, para que la verdura se deshaga, suelte el almidón y la crema quede mejor. Ahora seguimos con el siguiente paso. Ya tenemos cocida la verdura, la crema. Vamos a empezar a pasarla, ¿vale? Ya os he dicho que media hora, 40 minutos, que no os dé cuidado que se pase de cocción, ¿vale? Pasamos al vaso de la batidora, si tenéis Thermomix pues mejor. Y cuidando no meter demasiado líquido para que no quede muy aguachirri, ¿vale? Lo último que metemos es líquido, porque si empezamos a pasar y queda bien de textura, no hace falta líquido y lo desechamos, ¿vale? Pues venga, empezamos a pasar. Y otra cosa, el queso que os he dicho que rallaba antes, se lo añadimos a mitad de turbinado, ¿vale? Empieza a turbinar. Cuando coge un poco de cuerpo, le echo un poquito de queso, ¿vale? Un poquito de materia grasa también, es un queso, en este caso es manchego, le da bastante sabor, un toque ahí bastante guapo, ¿vale? Paso la crema, la paso bien, que no quede ningún grumo, que quede muy tamizada, que quede muy suave, muy fina de sabor. Y cuando he terminado el primer vaso, lo pongo en un bol o en un cuenco donde entre todo y sigo pasando, ¿vale? Vamos por partes para luego la juntamos toda y ajustamos de sal y le damos un toque de pimienta. Ya tenemos la crema pasada, la he ajustado de sal, de pimienta y ahora vamos ya con el emplate, el acabado del plato. Para eso vamos a hacer los tallarines de verdura. Los tallarines de verdura los he hecho con el pelador, con los retales de verdura. Antes de picarla he sacado unas tiras finas, ¿vale? De zanahoria y de calabacín. Parecen tallarines. Entonces los voy a saltear a fuego muy vivo, le voy a dar un toque de soja y luego nos va a servir para coronar la crema. Una crema que he hecho ya en su cuenco. Vamos a ver, una ración generosa, que son verduritas, que podemos comer, que no nos vamos a poner gordos comiendo crema de verduras, ¿vale? 2 cacillos y medio, ¿vale? Quitamos aquí, limpiamos el borde, como siempre, y ya con el aceite bien caliente salteamos los tallarines de verdura. Ahí van, salteamos a fuego vivo, una pizquita de sal, dejamos que cojan temperatura, que se cocinen un poquito, que no estén excesivamente duros, pero también es bueno que quede crujiente, un toquecito de salsa de soja, que es lo exótico del tema,
Y ya los tenemos. Y entonces montamos, con la ayuda de una cuchara, cogemos unos poquitos, un nidito de tallarines, lo dejamos en el centro del plato sin que se hunda. Ponemos un tomatito cherry que tenía de antes y un golpe de molinillo de pimienta. Muy importante esto para las cremas de verduras, un toque recién molido de pimienta negra. Ras. Un poquito de aceite crudo, lo cortamos, esto se le llama cortar, echarle un poquito de aceite crudo y aquí tenemos nuestro plato de hoy, crema de verduras con sus tallarines.